Ils se moquaient des femmes enceintes sans savoir que leur rire allait réveiller la colère des dieux. Dans la splendeur d'une ville africaine, où la lagune reflétait les villas de marbre et les voitures étincelantes, la tragédie commença. Jeunes, riches, arrogants, héritiers de fortunes bâties dans les affaires, ils se divertissaient en ridiculisant celles qui portaient la vie. Dans les marchés parfumés d'épices, dans les rues animées où les femmes marchaient fièrement avec leurs ventres arrondis, ils lançaient des plaisanteries cruelles, éléphants fatigués, fardeaux inutiles. Un soir, au cœur d'une fête luxueuse au bord du fleuve, l'un d'eux franchit la limite. Voyant une femme enceinte trébucher, il la fit chuter davantage, provoquant l'hilarité de ses amis. Le silence du marché se brisa sous ses pleurs. En levant le visage vers le ciel, elle laissa tomber des larmes brûlantes, offrande involontaire. Elle descendait d'une lignée protégée par d'anciennes forces. Cette nuit-là, les dieux répondirent. Au matin, l'un des jeunes se réveilla avec une lourdeur étrange au ventre. Il crut à un excès d'alcool, mais les jours suivants, son ventre gonfla comme sous une grossesse invisible. Un autre fut pris, en pleine réunion, de spasmes proches de contraction, ses mains crispées sur la table. Le troisième s'affaiblissait à chaque rencontre avec une femme enceinte, comme si son énergie lui était volée. D'abord moqueurs, ils devinrent inquiets. Dans leur villa vitrée, ils observaient leurs reflets, ventres enflés, visages creusés. Leurs proches ne voyaient rien, mais leurs cris résonnaient dans les couloirs dorés comme des échos de maternité spectrale. Les médecins les plus chers restaient impuissants. Aucune machine ne détectait leur métamorphose. Alors, désespérés, ils allèrent consulter un vieux sage qu'ils avaient toujours méprisé. Sous un baobab millénaire, l'homme les écouta puis déclara d'une voix grave. « Vous avez ri de ce que vous ne compreniez pas. Vous avez piétiné le mystère sacré de la création. Dans le ventre d'une femme, c'est la vie elle-même qui se prépare. Vous avez osé tourner cela en dérision. Alors la vie vous force à porter ce que vous méprisiez. Et sachez que votre châtiment n'est pas achevé. » Ils n'en saisirent le sens que lors d'une nuit fatale. Dans l'une des villas, les hurlements d'un homme se changèrent en cris d'accouchement. Ses amis accoururent et, derrière la porte close, entendirent distinctement le cri aigu d'un nouveau-né. Tous l'entendirent, domestiques, voisins, passants. Mais en ouvrant, il n'y avait aucun bébé. Seulement le jeune homme, épuisé, les yeux révulsés, tandis que l'écho du nourrisson vibrait encore dans les murs. Le sage reparut et annonça. « Tant que vous n'aurez pas réparé l'offense faite aux mères, vous resterez prisonniers d'une naissance sans fin, condamnés à des douleurs éternelles. Vos palais seront vos geôles. » La rumeur se répandit. On murmurait que chaque nuit, les riches arrogants hurlaient comme des femmes en travail. Leurs cris se mêlaient au bruit de la lagune et glaçaient le sang des passants. Pendant ce temps, la femme humiliée mit au monde un enfant d'une beauté rayonnante. Les anciens disaient que les dieux avaient posé sur lui un signe de grandeur, son visage illuminait la pièce, son rire apaisait les cœurs. Mais le sort des hommes demeurait suspendu. Leur ventre continuait